Shwmae a chroeso I Sgwrs, podlediad Consortiwm Canolbarth y De. Yn y podlediad hwn byddwch chi'n clywed y trafodaethau diweddara am bob math o bethau addysg. Hello and welcome to Sgwrs, the Central South Consortium podcast. In this podcast we'll bring you the very latest discussions on all things education. Helo a croeso i'r Sgwrs, y cyfres podlediad gan Consortiwm Canolbarth y De. Fy enw I yw Sarah Summers a fi yw Prif Swyddog Datblygu STEM. Yn y podlediad hwn, mae ysgol gynradd Gwaelod y Garth, sef yr ysgol gyntaf yng Nghymru y dylunio ac adeiladau pod STEM yn bersonol a dir i'r hysgol. Felly, alwch chi o ble y daeth y syniad am STEM pod? Mae datblygu STEM gwyddoniaeth a thechnoleg yn flaenoriaeth I ni yn yr ysgol ac roedd yn ffodus rwy 2 flynedd yn ôl I dderbyn grant o gwmni Ford ym Mherebont. Oedd y grant yn rhan o brosiect gan y cwmni, felly roedd Mrs Evans am I ni greu brosiect a fyddai'n ategu meddylfryd Ford, sef bod yn greadigol ac arloesol. Roedden ni am greu gofod dysgu agored, gofod fydd yn agored I natur, I greadigrwydd ac I syniadau newydd. Roedden am sicrhau na fydde'r gofod yma yn ystafell dosbarth gyda chadeirau a byrddau, ond yn ofod bydden ni'n gallu trawsnewid bob tymor mewn I amgylchedd dysgu newydd a byddai'n hyrwyddo ein gwaith STEM, gwyddoniaeth a thechnoleg. Cafodd pwyllgor disgyblion pod ei sefydlu fel rhan o'n Senedd Ysgol, Llais, a daeth Harry a gwmni Corcan I weithio gyda ni ar y syniad o ddylunio pod STEM a dir yr ysgol. Fe wnaethon ni fel pwyllgor weithio yn wythnosol gyda Harry yn penderfynu ar ein gweledigaeth ar gyfer y pod. Edrych ar syniadau cychwynnol. Yna mynd ati ddylunio'r pod, creu prototype a penderfynu ar ddeunyddiau ac adeiladwaith y pod ein hun. Yna fe wnaethon ni rhannu ein syniadau gyda plant ein dosbarth cyn penderfynu gyda Harry ar y dyluniad terfynol. Diolch. Sut oeddech chi'n teimlo I fod yn rhan o ddyluniad ac adeiladwaith y pod? Roedd ein anhygoel I fod yn rhan o dyluniad ac adeiladwaith y pod. Ni sydd wedi cynllunio'r pod, y siap, sef siap cylch, gyda llwybr o gwmpas sy'n gwneud I chi deimlo fel bod chi yng nghanol natur. Y ffenestri sy'n agor fel desgiau rydych chi'n gallu gweld allan i'r amgylchedd naturiol a sy'n rhoi ymdeimlad fod y pod yn agored I natur. Y twnnel dŵr yng nghanol y pod sy'n casglu'r dŵr glaw ac yna yn ei rhedru nôl i'r cae. Ond fy hoff ran o'r holl brosiect oedd yr adeiladu a chafodd pob disgybl o gyfnod allweddol 2 gyfle I fod yn rhan o'r broses adeiladu. Roedd palu'r tyllau wedi cymryd nhw wythnos oherwydd roedd rhaid cael y tyllau ar gyfer y sement mwyn creu sylfaeni ac roedd na gyffro mawr pan daeth y lori sement ar iad yr ysgol. Roeddwn ni hefyd wedi defnyddio ein sgiliau rhyfedd wrth fesur y pren, mesur onglau ac amcamgyfrif. Ond fy hoff beth I oedd defnyddio'r drill wrth I ni rhoi prif strwythur y pod ynghyd. Mae'r profiad o dylunio ac adeiladu'r pod wedi bod yn anhygoel. Mae wedi fy ysbrydoli I fod yn ddilynydd ac wedi agor fy llygaid i'r holl swyddi cyffrous sy'n ymwneud ag adeiladu. Ond oherwydd taw ni fel disgyblion sydd wedi bod yn rhan o'r cynllunio a'r adeiladu o'r cychwyn cyntaf, mae wedi rhoi perchnogaeth lawn I ni o'r pod a ni'n teimlo balchder mawr yn yr hyn rydym wedi creu. Diolch. Mae to gwydr yn elfen braf iawn I dyluniad. Pwy oedd yn meddwl am hynny a beth yw purpose?
Syniad rhys oedd y to gwydr, a fy mae'r to troloiw yn ategu syniad bod y pod yn agored I natur. Ond mae'n defnyddio'r deunydd yna hefyd yn sicrhau bod digon o olau naturiol yn trwyddo mewn i'r pod. Enw ein pod ni yw agored, ac mae ein pod yn agored I natur, I syniadau newydd ac I creadigrwydd. Un peth I ni'n gweud yn yr ysgol yw does dim nenfyd, ac mae dyluniad to y pod yn sicr yn ategu at hynny. Diolch. A allwch esbonio I mi sut y bydd y pod yn cael ei ddefnyddio? Felly, mi fydd y pod yn cael ei ddefnyddio fel canolbwynt I wersi STEM. Y pod fydd y sbardun, y man cychwyn, y labordy fel petai, ble mae diddordeb y disgyblion yn mynd I gael ei danio. Mae'r gofod yn ddigon mawr I ddosbarth ei ddefnyddio, gan fod cynlleir y ffosib o gelfi mwyn pwysleisio mae'r wyddoniaeth sydd yn bwysig yna. A gan fod y byrddau'n rhan o'r wal ac yn medru cael ei gosod I fyny allan o'r ffordd, mae modd sicrhau llawer o le ar gyfer cyflwyniad yno. Mae'r cyfnod sylfaen yn mynd I fynd â grwpiau yno I gyflwyno tasgau grŵp ffocws ac I roi cyfle i'w disgyblion defnyddio'r pod mewn grwpiau llai. Ynghyd â hyn, mi fydd dosbarthiadau cyfnod rhyfel 2 am ddefnyddio'r pod fel yr ardal cyflwyno ac enyn diddordeb, efallai modelu gweithgareddau ac yna symud yn ôl i'r dosbarth os oes rhaid, neu y bwriad mwyaf yw I ddefnyddio'r pod a'r gofod sydd tu fewn a thu allan i'r pod I gynnal gwersi arbrofion neu waith maes ymarferol. Mi fydd bob dosbarth yn defnyddio'r pod yn wythnosol, fel bod y disgyblion yn deall pwysigrwydd gwersi gwyddoniaeth a thasgau STEM ac yn parhau I ddatblygu diddordeb ym myd gwyddoniaeth. A felly, sut mae gysylltiad a'ch ymddygiad y disgybl tuag â wyddoniaeth a thechnoleg wedi newid y dysgu yn y pod? Rydw I wedi arwain sesiynau I grwpiau ffocws o bob dosbarth o gyfnod rhyfel 2. Geiriau gallen ni ddefnyddio I ddisgrifio'r disgyblion yn y pod fydde cyffroes brwdfrydig wedi ymddiddori a llawn mwynhad, gan ei bod yn y gofod newydd maent wedi dylunio, trafod, paratoi ac adeiladu eu hunain, gyda chymorth cefnogaeth ac arweiniad cocyn fel meddai Griff. Gan mae'n gofod STEM yw y pod, mae'r ymgysylltiad I wyddoniaeth i'w weld yn syth. Does dim gwersi eraill yn digwydd yn y pod. Mae'r disgyblion yn gwybod eu bod nhw yno I wneud tasgau gwyddoniaeth newydd, diddorol ac arloesol, dim unrhyw wers arall. Enghraifft, yn ddiweddar, arweiniais I sesiwn pond dipyn. I ddechrau, bu raid i'r plant greu rhwyd fel rhan o'i tasg datrys problem, yr elfen dylunio a thechnoleg. A roedd y gofod a'r gysodiad yn y pod wedi galluogi iddynt I weithio'n effeithiol ac yn ddiogel mewn triawdau, gyda digon o le, byrddau dorri golau naturiol ac wrth gwrs y deunyddiau naturiol yn agos o'r coed. Roedd hyn I gyd cyn hyd yn oed edrych ar fywyd gwyllt pwll dŵr yr ysgol, sef y dasg o pond dipping, a wrth i'r plant greu ei rhwydi, roedd y disgyblion yn rhagfynegu beth byddent yn ceisio dal wrth fynd i'r pwll. Felly roedd yr cysylltiad i'r gwaith maes yno cyn iddynt baratoi'r offer hyd yn oed. Roedd hwn yn wych I weld fel athro. Dwi yn teimlo'n bersonol mewn ystafell ddosbarth, petai chi'n gwneud yr un wers, byddai pethau eraill yn tynnu sylw'r disgyblion a byddai'r wers yn colli elfen arbennig ac unigryw. Felly yn fy marn I, fel cydlynydd STEM, mae'r pod wedi gwella ymddygiad ac ymgysylltiad y disgyblion tuag at wyddoniaeth heb os. A beth sy'n braf yw dim ond megis dechrau'r daith yw hwn, gan fod syniadau a chynllunio ganddo am sut gallwn ni ddatblygu ein defnydd o'r pod a'r adnoddau gallwn ddefnyddio yna gyda'n disgyblion. Iawn, diolch. A allwch rannu gyda mi roi faint o dysgu cyfraith yr edrych wedi bod yn ei wneud yn y pod? Mae amserlen pod gyda ni sy'n sicrhau bod pob dosbarth o'r feithrin I blwyddyn 6 yn cael amser yn y pod yn wythnosol. Rydyn ni blwyddyn 6 wedi bod yn dylunio ac yn adeiladu rhwydi pysgota yn y pod ac yna ei defnyddio I gynnal ymchwiliadau yna dod â'r pysgod a'r holl greaduriad nôl i'r pod I ymchwilio ymhellach o dan y microsgop cyn ei dychwelyd nôl i'r pwll. Rydyn ni hefyd wedi bod yn casglu deunyddiaid naturiol o rhandir ac yna adeiladu cwrs rwystrau yna codio robotiaid I wneud y cwrs rwystrau. Mae hwnna wedi bod yn hwyl. Mae dosbarth derbyn wedi bod yn adeiladu brigau taith natur yn y pod yn defnyddio magnedau. Blwyddyn 1 wedi defnyddio'r pod fel cilfa I arsylwi ar adar yna wedi bod yn dylunio ac adeiladu tai adar.
Mae cyfrwng trydar STEM gyda ni fel ysgol, a ni'n uwchlwytho lluniau o'n holl weithgareddau i'r cyfrif yma. Fel ysgol, mae ffocws STEM penodol gyda ni bob tymor a prosiectau arbennig gan bob dosbarth. Mentrgarwch medrus yw ein thema STEM y tymor yma, ac mae pob dosbarth yn dysgu am grymoedd mwyn adeiladu cynnyrch STEM fydd wedyn yn gwerthu yn ein stondennau STEM hanner tymor nesaf. Rydyn ni ym mlwyddyn 6 yn mynd i greu ffair i'r ysgol ac i'r gymuned leol. Mae pob grŵp yn mynd i dylunio ac adeiladu gêm ffair yn seiliedig ar grymoedd a wedyn bydd pawb yn talu i chwarae gêm. Byddwn ni'n gweld wedyn pa grŵp fydd wedi gwneud yr enw mwyaf. Felly, pam mae'r pod mor arbennig i'r ysgol? Mae'r pod yn bwysig iawn i ni fel ysgol, oherwydd ni sydd wedi creu ac adeiladu'r pod. Roeddwn ni fel disgyblion wedi cael y ryddid i arwain y prosiect yma, ac mae wedi bod yn wych i gael y cyfrifoldeb yna. Mae y pod yma yn ein galluogi i ni fel disgyblion i fod yn ddysgwyr uchelgeisiol, annibynnol a chreadigol, ac yn rhoi'r cyfle i ni gael brofiad bywyd go iawn yn ein cefn ni. Mae'n wych i gael y gofod agored yma, sydd yn dysgu ni bod unrhyw beth yn bosib a does dim nenfod i'n dysgu. Yn cyfroes iawn. A gyfer ysgolion sy'n hoffi'r syniad hwn, pa cyngor allwch chi ei roi i ysgolion eraill? Y prif beth fi'n credu yw sicrhau bod gweledigaeth gref gyda ysgol o safbwynt dysgu STEM. I ni fel ysgol, roedden ni am ddatblygu annibyniaeth, menter a chreadigrwydd ein disgyblion ni, gan sicrhau bod profiadau bywyd go iawn yn hyrwyddo ac yn tanseilio ein gwaith STEM ni. Felly, roedd mapio ein prosiectau trawsgryglaidd STEM wedi helpu ni fel ysgol mwyn ein galluogi i weld y cynnydd a'r datblygiad yn y profiadau yma ar draws yr ysgol ac ar draws y meysydd dysgu a phrofiad. Felly roedd yn allweddol bod y prosiectau roedden ni yn dewis yn rhai uchelgeisiol, ond hefyd yn rhai perthnasol i'n disgyblion ni, fydde yn sbardinoi diddordeb a'i chwilfrydedd nhw. Ond mwyn datblygu hyder, roedd yn allweddol bod ein staff ni hefyd yn cael y cyfle i fynychu cyrsiau STEM, i ymweld ag ysgolion, busnesau lleol, mwyn cyfoethogi ei dealltwriaeth nhw ymhellach o'r maes yma ac mwyn rhwydweithio. Oherwydd fi'n credu mae'n bwysig iawn i greu cysylltiadau gyda busnesau lleol mwyn cefnogi gwaith STEM yn yr ysgol. Felly, fel mae'r plant wedi gweud, fe wnaethon ni ymgeisio am grant cymuned o gwmni Ford Pen y Bont, ac roedd ein prosiect ni wedi ni o greu y pod STEM yn ategu ei gweledigaeth nhw o safbwynt arloesau a mentergarwch. Fe wnaethon ni hefyd i gysylltu gyda chwmni Cocyn, sef grŵp o benseiri ifanc sydd wedi gweithio ar brosiectau adeiladu tebyg gydag ysgolion mewn amryw o wledydd. Ac roedd hi'n meddylfryd nhw o gydweithio annog annibyniaeth a sicrhau bod llais y disgyblion yn lliwio'r prosiect yn cyd-fynd gyda'n blaenoriaethau ni. Felly fe wnaethon ni gydweithio'n agos gyda nhw, manteisio ar arbenigedd nhw, eu gwybodaeth nhw, gan sicrhau mewn ffordd bod ein staff a'n disgyblion ni yn cael ei uwchsgilio ar ffiniau o safbwynt ein disgwyliadau ni fel ysgol yn cael ei gwthio ymhellach. Felly mae yn bwysig i edrych allan tuag at y gymuned allanol pan yn datblygu STEM yn yr ysgol, a manteisio ar arbenigedd, sgiliau a phrofiad arbenigwyr mwyn cyfoethogi profiadau dysgu ac addysgu disgyblion a staff yn y maes. A nawr eich prosiect nesaf yw'r stryd STEM. Beth yw hwn a phwy fydd yn eich helpu? Wel, syniad un o'n cynorthwywyr dysgu ni yw'r stryd STEM, a'r syniad yw creu stryd o dai a busnesau ar iard yr ysgol fydd yn hyrwyddo ein gwaith STEM ni.
Felly bob tymor byddwn ni yn trawsnewid tu fewn yr adeiladau yn seiliedig ar ffocws STEM benodol yn ddibynnol ar ein thema ysgol. A ni hefyd yn awyddus i greu un tŷ yn seiliedig ar ddarpariaeth STEM synhwyraidd ar gyfer ein disgyblion anghenion dysgu ychwanegol ni. Felly bydd ymchwiliadau, gweithgareddau a heriau ym mhob tŷ a'r disgyblion wedyn ni yn cydweithio gyda'i gilydd i ddatrys problemau ac i gwblhau'r heriau yma. Bydd hefyd siop STEM gyda ni, bydd yn rhan o'r stryd ble byddwn ni yn gwerthu ein cynnyrch STEM, sef wyau o'r ieir, ffrwyth a llysiau o'r handur. Yn y dyfodol hefyd bydd caffi yn rhan o'r stryd a'r disgyblion yn rhedeg y caffi fel busnes annibynnol fydd yn ategu at ein gwaith STEM ni. Fe wnaethon ni gysylltu gyda chwmni adeiladu Redrow gan rannu'r syniad o'r stryd STEM gyda nhw. Ac rydyn ni'n ffodus iawn fel ysgol bod nhw wedi cytuno i gydweithio gyda ni ar y prosiect yma. Felly y disgyblion unwaith eto fydd yn penderfynu ar y weledigaeth gychwynnol yn dylunio'r stryd a nhw hefyd fydd yn arwen y prosiect. Ond byddwn ni'n trafod gyda'r arbenigwyr gwahanol o gwmni Redrow. Bydd y plant yn arwen cyfarfodydd yn penderfynu ar y deunyddiau a bydd pob disgybl yn rhan weithredol o'r adeiladu. Ond wrth gwrs byddwn ni yn manteisio ar ei arbenigaeth nhw yn cydweithio'n agos gyda nhw mwyn datblygu'r stryd STEM. Felly, o safbwynt cefnogi'r dysgu, bydd y stryd STEM yn cyfoethogi ymhellach ein darpariaeth ysgol STEM ni, gan sicrhau bod ni yn defnyddio sgiliau arbenigwyr i roi amrediad o brofiadau bywyd go iawn i'n disgyblion ni. Gyfraith iawn. Diolch yn fawr pawb. Diolch am rannu eich gweith gwych gyda ni heddiw. Parhewch i fwynhau eich pod gwych. Da iawn chi gyd. Diolch am wrando ar y bennod hon o Sgwrs. Cofiwch ein dilyn ar Twitter a Facebook, tanysgrifio ein sianel YouTube, ymuno yn cymunedau ar ein gwefan a darllen ein bwletin ysgolion wythnosol am y newyddion diweddaraf. Thanks for listening to this episode of Sgwrs. Don't forget to follow us on Twitter and Facebook, subscribe to our YouTube channel, join our online communities via our website and read our weekly school bulletin for the latest news. Hwyl am y tro. Bye for now.